Halo, selamat malam. Selamat malam. Misi ya, Mbak. Ya. Silahkan lihat-lihat menunya. Yang ini menu sticknya, di sini ada pasta, pizza, sama minumannya. Ini enak pasta pang nah. Kira-kira pasta apa aja di sini, Kak? Pastanya di sini banyak. Kalau pastanya di sini kita pakai spaghetti. Atau handak yang spesial dari aku kah? Yang kira nyaman kalau diolah di rumah. Kalau diolah di rumah. Iih, ulun ini kan sudah belaki lo, ada anak, nah, supaya kawa memasakakannya kasan buka puasa. Nah, pas banar ada, bisa, bisa, bisa. Bisa kah? Kena kuulahkan yang mantap, yang segar kena gasan buka puasanya. Iih, jadi lo amun kekanakan kan kalau makan pasta tuh kan semangat inya. Oh iya, bujur, bujur. Bisa, bisa, bisa. Kawa lah kami umpat memasak melihat pian? Oh, bisa, bisa banar, bisa banar. Jadi langsung aja gin kita ke dapurku lah. Ayo. Ayo, ayo, umpati aku. Nah, ibu-ibu nih sampai nih di dapur ulun nih lah. Jadi sebelum bemasakan kita nih, Ya. kenalan dulu, kayapa? Hai, kenalan. Nih ibu siapa nih? Rina. Ibu Rina. Ini Seli. Ibu Seli. Ibu, Mbak aja. Oh, Mbak aja. Mbak aja. Mbak aja jua. Ketuhaan. Oh, ya kah. Walaupun sudah belaki lun baanak. Oh, kaya itu kah. Nah, langsung aja kita lah, Mbak-mbak lah. Jadi Ya, langsung apa bahannya? tadi kan kita hari ini handak masak spaghetti chicken tomato sauce. Ya. Jadi bahan utamanya kita pakai spaghetti. Tahu jua spaghetti lo? Tahu. Ini aku pakai yang ukurannya ukuran 11. Ya, ini ada ukurannya, ada yang ukuran 10, tahalus lagi. Tapi aku pakai yang ukuran 11. Oh, jadi ini sedang lah. Ini ada jua yang ganal lagi tuh, apa kah? Oh, yang ganal tuh fettuccine. Nah, Oh, itu. yang lebar, yang Yang lebar kayak apa? Kwetiau jar orang. Nah, habis itu bahannya lagi ada ini apa? Tomat. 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 Ya, Kita tomat. pakai kena tiga biji. Nah. Habis itu ada apa nih? Bawang bombay. Bawang bombay. Bawang bombay, oh, tahu banar dah. Habis itu ada Bawang putih. Bawang putih. Iya. Kalau ini? Bawang perai. Bawang perai. Perai. Nah, mantap. Tahu leh, buhan ibu-ibu kaya itu harus tahu. Ibu-ibu. Habis itu ada Dada ayam. Dada ayam. Iya, dada ayam. Lawan Susu. Susu cair. Susu cair nih yang apa, yang plain kah, yang hambar rasanya? Kalau susu cair tuh pasti yang hambar rasanya. Kalau Lain susu kental manis itu. Kalau yang manis tuh susu kental manis namanya. Kita pakai yang pakai full cream lah. Oh, yang full cream. Kalau yang low fat kan ada juga. Bisa jua kalau yang low fat. Kira kada belamak jar. Oh, bisa, bisa, bisa. Tergantung selera masing-masing. Iya, iya, iya. Habis itu ada oregano. Ini sekira mengharumi masakannya lawan maulah manis. Berpengaruh lah oregano. Jadi masakan tuh harum. Karena lawan berasa manisnya lebih ke gurih-gurihan. Oh, iya. Lawan kita pakai penyedap rasa sapi. Misalnya kada handak pakai penyedap rasa sapi ini, Ayam bisa. Ayam bisa atau lebih bagusnya pakai garam lawan gula aja. Tapi kan di sini sekira gurih tuh nah. Jadi pakai itu aja kita. Nah, jadi ini tomatnya kita rebus dulu lah. Kita rebus satu per satu. Kada ditatak-tatak, aduh. Kada ditatak-tatak nih, kita rebus aja langsung. Karena Aja sebijian. Sebijian, jadi sampainya tekuyakan kulitnya aja kita blender kena. Oh, di-blender berarti kalau kada apa-apa lawan kulit-kulitnya. Kada apa-apa lawan kulit-kulitnya ya. Soalnya nutrisinya kena taambil gitu nah. Habis itu pastanya kita rebus jua. Ini pastanya kalau aku di sini satu porsinya kita pakai 75 gram. Oh, pastanya lah. Nah, kita rebus aja. Kalau misalkan sebungkusan tomatnya tuh segitiga kah atau lebih? Kalau sebungkusan kalau bisa enam bisa jua. Enam lah. Nah, ini jangan dipatahi kalau merebus pasta, ada tekniknya. Pernah merebus pasta lah? Ya. Kalau ini itu bisa jua, sekira kada lengket. Tapi ini kan olahannya lebih padat, jadi kada tapi lengketnya. Lain kaya merebus mie. Nah, Kada perlu diuyahi jua. Kada perlu diuyahi, karena langsung dari sausnya aja. Rasa sudah. Habis itu hanyar kita potongi yang bawang-bawangnya ini tadi tuh. Motong bisa lah. Bisa. Jadi bawang putih ini kita keprok dulu. Oh, digeprek. Nah, kita keprok dua biji. Permisi lah. Oh iya. Bisa lah mencincang nih. Bisa. Kita halusakan aja. Cincang kasar. Cincang kasar. Dua biji aja cukup. Dua biji cukup. Ini cocok gasan kanakan. Kalau misalkan bawang habang pang, Kak? Kalau bawang habang jatuhnya kena kayak ke sambal aja lagi. Tapi Jadi itu bedanya lah, ada pakai bawang habang. Ya, ada pakai bawang habang. Makanya bawang habang diganti lawan bawang Bombay. Bombay. Lawan bawang apa jua? Bawang perai. Bawang perai. Nah, habis itu nih bombaynya dicop halus jua, dicincang halus. Boleh lah. Oh, boleh, boleh, boleh. Nah, sekira kada behirian nih lading masing-masing. Nah, ini talanannya jua masing-masing. Oh, jadi Sebijian jua. Sekira berasa manisnya. Bisa ya lo merasai bawang bombay lah. Bisa. Bawang bombay ini manisnya. Di mana? Di mana? Sayur. Sayur apa? Oseng tuh nah. Kenapa buat bawang bombay? Oh iya, Kak. Ini apa ini? Itu dicincang halus. Kayak ini jua. Ya. Halus kah atau di apa, dipotong-potong biasa aja? Dicincang halus. Oh, lihai jua bemasak di rumah berarti nih. Sariki laki aku kada bemasak. Oh, bagus ai kayak itu. Ulun ni begawi, Kak ai, jadi mencari yang supaya simpel bulik begawi itu nah lo. Oh, nah pas banar nih, ini kan tapi simpel jua pang, agak rumit jua tapi lebih tenyaman lah cara pengolahannya. Lawan bagus jua gasan kanakan supaya kanakan tuh lebih gancang makannya. Karbohidratnya banyak sini, proteinnya dapat jua. Nah, sampai kayak itu masuki aja ke sini. Wah, udah nih berarti lah. Ya, masuki aja. Ini bawang putihnya di sini, ini harus dipisah soalnya kalau menumis bawang putihnya kena lakas hangit, yang lainnya kena. Bombaynya dulu lah. Iya, bombay dulu. Nah, ini hanyar bawang perai ini tadi tuh. Bisa lah menguliti bawang perai ini. Insya Allah bisa pang. Ya, buang situ, hanyar tarik di sininya. Oh iya. Nah, supaya bersih. Nah, tuh dicincang jua, digabung. Dicincang aja. Dicincang aja jua. Nah, aku sambil maduk-aduk pastanya lah. Ya. Bawang perai ini masukannya terakhir lah, Kak. Kada, ini kena ditumis jua. Oh, ditumis. Lawan bawang-bawangan nih. Sekira berasanya. Jadi pang itu dulu lah, blender tomat. Blender tomat nih pas sudah masak, tumis, tumis yang ini. Hah? Hanyar masuki tomatnya sudah blender itu. Oh. Simpel aja kalau. Dikira ulun tomat ditumis dulu, hanyar masuk ini, kada lah. Kada. Ini ayamnya Oh, mencincang bawang. Di-slice, di-slice, Di-slice. Diiris, diiris. Diiris. Bisa lah. Biasa aja kah? Kayak ini nah mirisnya. Sana. Isi dulu lah. Sana lah. Mirisnya kayak ini. Imut banar ladingnya. Uma ai. Kayak aku jua imut-imut. Hai. Bisa banget. Aduh, hai. Aduh, hai. Sudah bisi pacar kah? Jomblo. Mana nih dulu nih? Joker kah orang lain? Masih yang sudah belaki. Oh ya kah? Ih. Hai. Si jomblo. Jomblo. Wah, iya pang. Banar. Supan ku baju biru jomblo. Hai, yang Makanya. Nah, jadi madangi ini aja lagi kalau nya sudah, karena kita blender. Ya, sudah. Ah, sudah. Buat aja sini. Kira-kira 15 menit sudah, sudah 10 menitan lah kira-kira. Sampainya lamah lah. Sampainya lamah ya kita blender. Sudah? Sudah? Di rumah di mana buhannya nih? Rumah. Betetanggaan kah, bekeluarga kah, apakah? Ulun kah? Ini ipar ulun. Oh, ding ipar. Oh. Bisa rakat kayak ini lah. Harus rakat. Oh, kayak itu lah. Iya. Eh, kalau ai, rata-rata kan biasanya kada bisa yang model anu tuh nah, ini. Pahamnya tuh. Sesuatu. Jadi begawi kah? Begawi kami. Berdua-dua begawi. Begawi. Begawi di mana? Ulun di pelayaran. Pelayaran? Ulun di konsultan. Oh, konsultan. Oh, gancang gajinya tuh. Alhamdulillah. Kalah yang ada. Yang ada di bemasak aja apa? Masak aja yang ada nih. Nah, ini pastanya pinanya sudah pang, sudah al dente. Nah, pagat lo, pina kenyal-kenyal kita angkat aja. Mantap. Kita angkat, kita alih ke sini. Tomatnya tuh sudah jua. Nah, kita angkat. Kan kita blender. Jadi teknik masak pasta spaghetti ini pertama-tama tuh harus banyunya ini harus anu nah, menggurak. Nah, menggurak. Lawan pastanya ini jangan dipatah-patah. Soalnya tetap lurus saja. Soalnya kalau dimakan gitu tuh harusnya bunyi selurup kayak itu tuh nah. Nah, menghirup. Dihirup nah itu. Hirup teh lah. Kita pindah ke sini. Kada usah, biar aja nih, terpakai jua kena. Nah, pindah ke sini. Nah, ini hendak ke sini aja dulu. Oh, di sini penumis. Ini numis yang ada nih. Jadi ini kita blender dulu. Tuh wajannya kita buati minyak sedikit. Isi dulu lewat lah. Buati minyak. Jadi, ya, dikit aja. Ini kita blender. Ambil ininya. Ini blendernya ada tekniknya jua, jangan terlalu sampai halus banar. Soalnya Kasar-kasar aja. Agak kasar. Jadi Supaya ada tekstur. Nah, bujur banar. Pas dimakan lah. Nah, nih lo, sudah lo, itu buat sini, kita buati banyunya tadi tuh. Banyu sarinya nih. Harus ada banyunya. Kita buati aja ke sini. Dikit aja. Apa? Oh, berarti kira-kira aja. Sekiranya sampai hancur kayak itu nah, agak tapi hancur. Ini kita blender di sini. Agak kasar-kasar aja kayak itu nah. Nah, sudah. Sudah lo. Ya. Biarakan aja dulu. Kita buka. Hanyar kita tumis. Pertama-tama tuh kita tumis ayamnya dulu. Oh, jadi kada bawang. Dulu lah. Ayam dulu, hanyar bawang-bawang ini. Jadi karena ayamnya tuh masak, awas lah. Tapi mau tumisnya setengah matang aja lah. Setengah matang aja supaya dapat kaldunya. Jadinya Ini suramnya. Bisa kayak ini lah. Kada bisa. Nah, ini sekira atas, di atasnya kena masak jua, jadi harus kayak, tapi kalau bisa yang biasa aja, iya, jangan dituruti lah. Jangan dituruti. Nah, ini sudah. Hanyar kita buati yang ininya dulu, yang bawang-bawangnya. Bawang bombay. Bawang bombay lawan bawang perai tadi. Buat aja sini. Berarti minyaknya sedikit aja. Dikit aja. Kita pakai sedikit aja jua nih. Jadi tomatnya tuh bedudi. Tomatnya bedudi, kita masakakan ini ya dulu. Ayamnya dulu. Ayam lawan bawang-bawang ini. Pinanya kurang, kita buati lagi minyak goreng. Bawang ininya Tuh kena bedudi, soalnya bawang putih ini lakas ini, lakas hangit. Lakas hangit. Berarti kalau pina karing-karing ayamnya belum masak, tambahi lagi. Tambahi lagi minyaknya. Nah, itu Nah, harum. Harum lah. Harum sudah. Pokoknya pinanya sudah layu, hanyar kita buati lagi bawang putihnya nih. Jadi kayak itu tekniknya. Jangan bimbai dibuati. Oh, jadi Karena lakas hangitnya bawang putihnya. Biasanya kan orang bawang putih. Bawang putih bedahulu, hanyar bawang bombay. Yang ininya kena kada masak, bombay lawan perainya nih. Oh. Soalnya bawang bombay lawan perai ini kayak karas tuh. Kada tahu tekniknya. Kada harum, keluar harumnya tuh kada kena. Nah, ini sudah pina layu lo, kita buati aja lagi nih. Bawang putihnya. Bawang putihnya. Kita tumis aja sampai harum jua. Simpel aja kalau masaknya. Nyaman aja tuh. Daripada yang nukar yang instan-instan tuh. Soalnya kan itu berpengawet lo. Baik meramu sorangan. Baik meramu sorangan. Jadi ingat ya bahan-bahannya tadi tuh lah. Ingat aja. Apa-apa aja tadi? Ayam. Ayam. Tomat. Tomat. Tomatnya tiga biji kalau ukuran pastanya. Berapa? 75 gram. Yang 75 gram nih. Ya. Kita ambil yang ukurannya 11, 11. 11. Kalau 10-nya agak halus. Oh, tak halus lagi. Kalau misalkan pakai yang 10 itu kan kada apa-apa jua lo. Kada apa-apa jua, tergantung selera lah. Tapi kalau aku di Arjo nih pakainya yang ukuran 11. 11. Tapi kalau misalnya anu pang, apa, Anu apa? Pastanya diganti misalnya Fettuccine. Kayak fettuccine kah, atau Bisa jua, apa, coccolini, makaroni, Ya, makaroni, makaroni spiral tuh. Bisa jua, Tergantung tergantung selera, ih. Berarti kalau ini diganti pakai iwak atau daging kawa jua lo. Bisa jua, ih. Nah, ini sudah kalau nih, sudah pina harum lo. Coba bisa dicium baunya, siapa? Harum lah. Harum, harum, harum. Harum lo. Nah, jadi kita buati tomat tadi tuh. Nah. Rasa di Biasanya kan tomat ini lo tatak-tatak ya lo, Kak. Pakai tomat botol. Biasanya kalau mau yang biasa aja. Kalau aku di sini nih yang natural banar pang, ih, serba dari pasar tuh nah. Ya, bahannya alami. Kita buati lagi oregano. Oregano ini secukupnya aja jua. Oregano nih tengalih pang lah cariannya. Amun Di swalayan, punya di sini, punya di pasar kadada. Kadada di pasar. Kalau yang kada handak pakai oregano bisa jua. Kalau misalkan handak pedas tuh kayak apa, Kak? Kalau yang handak pedas, dibuati aja lombok. Lombok tuh. Lombok hidup, lombok yang Di piring kan ada. Dihalusakan jua kalau handaknya pedas. Mau pakai apa, black pepper bisa jua. Black pepper bisa jua ya. Tapi aku lebih suka tuh dasar bujur pakai black pepper pang. Lebih berasa gitu nah. Pedasnya. Tapi kalau misalkan ditambahi lombok, lombok habang, lombok hijau bisa jua. Bisa jua tuh. Kayak lebih bagus gitu. Nah, coba cium. Ma ai, lapar banar sudah. Iya kah? Ada ngedo. Sabar lagi. Nih, sudah lah. Nah. Kita buati pastanya nih. Oh, langsung dicampur, kada yang di atasnya. Kada, kita langsung campur aja. Oh, langsung diulek-ulek. Kita aduk. Ma ai, sambar kepingin sudah. Iyalah, sabar aja dulu. Nah, ini aku olahkan dua porsi gasan buhan pian-pian nih. Marah bahagia. Ma ai. Biasanya kami beulah sorang. Iyalah. Dari yang instan. Ya. Wah. Di rumah lah. Langsung praktek di rumah aja. Nih pina karing-karing. Kita buati susu secukupnya aja. Susu nih fungsinya supaya makanan ini jadi gurih tuh nah. Supaya creamy creamy. Creamy creamy gitu. Nah, hanyar kita buati penyedap rasanya. Penyedap rasanya nih kira-kira apa, Kak? Secukupnya aja. Tergantung selera, kembali lagi kita. Sampai dirasa-rasa. Tergantung selera aja jua. Handak yang masin kah? Handak asin bisa jua. Nah. Tapi kalau diganti garam, kawa lah. Bisa, bisa. Garam lawan gula. Itu sampai apa? Sampai Ini sampai agak kering. Sampai kering. Oh, jadinya kena bakaring sorangan. Karing sorangan kenanya. Hanyar kita sajikan di piringnya. Habis itu kita parutakan keju di atasnya. Ma ai. Itu jangan kebanyakan jua marut kejunya. Soalnya keju itu kan sudah asin. Ini segarnya. Mau bisa enak. Ini kayak dipanggang tuh kawa lah, Kak? Dipanggang bisa jua. Berarti dimasak dulu kayak inilah. Dimasak kayak ini jua dulu. Hanyar kita buati mozzarella kalau bisa supaya ada Supaya Meleleh. Lelehnya tuh. Kayak pizza kah? Masih kah? Ada gin, kami merasa masaknya aja. Masih aja masaknya. Udah jadi di piring. Tahu aja sudah rasanya pasti Iyalah. nyaman nih. Oke deh. Yakin, yakin. Ada aja aduk-aduk terus. Ya. Kalau misalkan dipanggang tuh berapa menit, Kak? Kalau dipanggang tuh sekitar 5 menitan bisa jua. 5 menit lah, sampai yang keju mozzarellanya tuh Sudah mulai lumer, meleleh gitu. Jadi karena dari situ dapat teksturnya tuh nah, kalau handak dipanggang tuh. Sensasi lengket-lengket. Ya. Nah, ini kan sudah pina karing lo. Berarti sudah nih, kita angkat aja. Anu, bisa minta tolong lah lapakan piringnya. Sekira sian buhan pian kelaparan dah. Ih. Tapi terima kasih, Kak, kami sudah dilajari ya. Pokoknya sudah aku lajari ini Untung banar. Harus praktek tuh pang di rumah. Harus, harus. Langsung buka puasa lo. No, bujur tuh. Bulik begawi. Nah, ini aku sajiakan dulu lah, isi dulu lah. Kita putar dulu kayak ini. Tekniknya sekira harus diputar-putar lah. Tekniknya aja sekira bagus. Oh, supaya anakannya pas di tengah. Kira bagiannya pas jua. Supaya kada belepotan. Mau beliuran aku nah. Uma ai. Apalagi kami. Apalagi kami nah. Baunya nih wow banar. Uma ai. Untung malam jaka balum buka puasa nih. Ma, bisa. Iyalah. Pecah puasa lah. Oh, kada boleh, harus Ih, jangan, kada boleh. Ini tunai puasanya. Harus tahan, tahan. Insya Allah. Nah, iya tuh. Nah. Dah. Uma nyamannya ih. Tuh ada keju lo di toples tuh. Mana? Oh, iya. Nah, parut jadi atasnya. Parut red. Bisa lah? Kada bisa. Bisa. Kada bisa. Eh, sini aku marutnya. Kayak ini aja langsung. Biasa Jadi, kata pang bapak oh iya kah? Parut aja. Oh, iya. Itu sekira ada gurih-gurihnya. Oh, iya, khasnya pasta lah, bekeju. Bekeju. Nah, ini cocok banar gasan kanakan di rumah yang pina ngalih-ngalih makan tuh nah. Ketuju banar pinanya nah. Pasti ketuju tuh pang. Pas banar tuh pang. Jangan jua kebanyakan. Panas-panas. Tenang lah, sabar lah. Hanyar kita taburi lagi oregano di atasnya. Oh, gasan Oh, berarti hiasannya lah. Oreganonya dua Supaya kali lebih lah. Jadi, sekira ada tekstur. Kira-kira tuh. Nah. Bah, jadi banar dah nih. Nah, ini buat ibu-ibu, mbak-mbak ai. Tuh, ibu-ibu, Yang namanya bapak-bapak tadi tuh sekalian. Spaghetti chicken tomato sauce. Duduk ya, kena ulun antarakan makanannya. Ayolah. Eh, silakan. Nah, ini ulun handak beulah yang ngarannya mojito strawberry lawan apel. Biasanya mojito tuh kalau di luar negeri tuh sejenis koktail, tapi kita di sini mocktail aja, kita pakainya soda. Jadi bahan-bahannya di sini ada sirup strawberry 1 sloki, gula cair setengah sloki, buah apel, soda nih tadi tuh, lawan es batu yang sudah dihancurakan. Nah, jadi pertama-tama apel ini kita slice halus-halus. Langsung aja lah. Kita potong, bagi dua dulu. Bagi dua lagi, setengah ini bagi dua, hanya kita slice halus-halus. Nah, jadi modelnya jadinya kayak ini nah. Tipis, kada ketebalan. Jadi habis itu kita buati sirupnya nih. Sirup strawberry tadi tuh begamatan. Hanyar gula cairnya nih. Begamatan jua. Es batunya ini begamatan jua. Kita susun rapi-rapi. Rapi-rapi. Hanyar buah apelnya itu begamatan. Es batunya lagi. Apelnya lagi. Jadi ini karena tekstur apel ini kelihatan dari gelas nih. Ayo kita buat sodanya itu begamatan supaya jangan terlalu tercampur. Nah, buhannya. Kita garnisi pulang atasnya. Nah, jadi modelnya kayak ini. Ini ngarannya mojito strawberry apple. Nah, misi lah. Ini makanannya tadi tuh yang buhan pian ulah-olah tadi itu lawan ulun. Sudah jadi. Ya. Sudah bagus. Nah, pian menikmati, ulun beulah minum dulu lah. Oh, ya. Serah pian aja kayak apa rasanya ya kalau pian jua yang beulahnya. Nyaman. Oke deh. Mantap. Mantap. Makan, Kak. Iya, Kak. Ayo silakan lah. Oh, boleh banyak dulu lah. Yo, tungguin lah. Nah, makasih. Ayo, Rin, kita cobain, Rin. Kita rasai. Sudah pina nyaman banar ini lah. Ada ayamnya. Ada kejunya nih, bari dingin banar nah. Panas, Rin ai, tiup dulu. Iya, pasti dulu lah. Wah, nyaman banar nih. Rehan makan. Ih, kada terkira. Nah, ini sampai sudah di sini dapurnya ibu-ibu lah. Jadi sebelum masak nih, kenalan dulu kita. Ini ibu siapa nih? Oh. Berapa? Ada ya, bukan, sampai pegaian aja kita, ya, pegaian ya. Pegaian. nih, sudah agak kering lo, kita angkat aja ke situ. Nah, bisa pian lepakan piring-piringnya lah. Ini. Terus, Kak.